Thucydides, an Athenian, wrote the history of the war between the Peloponnesians and the Athenians, beginning at the moment that it broke out, and believing that it would be a great war and more worthy of relation than any that had preceded it. This belief was not without its grounds. The preparations of both the combatants were in every department in the last state of perfection, and he could see the rest of the Hellenic race taking sides in the quarrel, those who delayed doing so at once having it in contemplation. Θουκυδίδης Αθηναίος ξυνέγραψε τον πόλεμον των Πελοποννησίων και Αθηναίων, ως επολέμησαν προς αλλήλους, αρξάμενος ευθύς καθισταμένου και ελπίσας μέγαν τεέσεσθε και αξιολογότατον των προγεγεννημένων, τεκμερώμενος ότι ακμάζοντες ήσανε σ' αυτόν αμφότερη Παρασκευή τη πάση και το άλλο ελληνικών ορών ξυνιστάμενων προς εκατέρους, το μεν ευθύς, το δε και διανοούμενον. Indeed, this was the greatest movement yet known in history, not only of the Hellenes, but of a large part of the barbarian world, I had almost said of mankind. Κίνησης γάρα αυτή μεγίστη δι της έλυσιν εγένετο και μέρη τινή των βαρβάρων, ως δε υπήν και επιπλήστων ανθρώπων. For though the events of remote antiquity, and even those that more immediately precede the war, could not from lapse of time be clearly ascertained, yet the evidences which an inquiry carried as far back as was practicable leads me to trust, all point to the conclusion that there was nothing on a great scale, either in war or in other matters. Τα γάρ προ αυτόν και τα έτη παλέτερα σαφώς μεν ευρύν διαχρόνου πλήθος αδύνατα ειν, εκ δε τεκμηρίων, ον επί μακρότατον σκοπούντι μη πιστεύσε ξυμβαίνιου μεγάλα νομίζω γενέσθε ούτε κατά τους πολέμους, ούτε εστα άλλα. For instance, it is evident that the country now called Hellas had in ancient times no settled population. On the contrary, migrations were of frequent occurrence, the several tribes readily abandoning their homes under the pressure of superior numbers. Φαίνεται γάριν ειν Ελλάς καλουμένη πάλε βεβαίως οικουμένη, αλλά μεταναστάσεις θεούσε τα πρώτερα και ραδίως έκαστη την εαυτόν απολείποντες βιαζόμενοι υπό την ονεή πλειώνων. Without commerce, without freedom of communication either by land or sea, cultivating no more of their territory than the exigencies of life required, destitute of capital, never planting their land, for they could not tell when an invader might not come and take it all away, and when he did come they had no walls to stop him, thinking that the necessities of daily sustenance could be supplied at one place as well as another. They cared little for shifting their habitation, and consequently neither built large cities nor attained to any other form of greatness. Της γάρα εμπορίας ουκούσης, ουδεπιμιγνύντες αδεός αλλήλης, ούτε καταγήν ούτε διά θαλάσσης, νεμόμεν είτε τα αυτόν έκαστη όσον αποζήν και περιουσίαν χρημάτων ουκ έχοντες ουδέγιν φυτεύοντες, άδειλον ον οπότε της επελθών και ατυχής τον άμα όντων άλλος αφαιρήσετε, της τεκάθη μέραν αναγκαίου τροφής πανταχού ανοιγούμενη επικρατήν, ουχαλεπώς απανίσταντο, και δι' αυτό ούτε μεγέθη πόλεων ίσχυον, ούτε τι άλλη παρασκευή.
The richest soils were always most subject to this change of masters, such as the district now called Thessaly, Boeotia, most of the Peloponnese, Arcadia excepted, and the most fertile parts of the rest of Hellas. Μάλιστα δε της γης η αρίστη ήτας μεταβολάς των νικητόρων είχεν, ήτεν ειν Θεσσαλία καλουμένη και βιωτία Πελοποννήσου τε τα πολλά πλην Αρκαδίας, της τε άλλης όσα εγκράτιστα. The goodness of the land favored the aggrandizement of particular individuals, and thus created faction which proved a fertile source of ruin. It also invited invasion. Διαγάραρε την γης ετε δυνάμεις της ή μίζους εγγιγνώμενες τάσεις ενεπίουν έξων ευθύροντο, και άμα υπό αλλοφύλων μάλλον επεβουλεύοντο. Accordingly Attica, from the poverty of its soil enjoying from a very remote period freedom from faction, never changed its inhabitants. Την γουνατικήν εκ του επιπλήστον διά το λεπτόγιον αστασίαστον ούσαν άνθρωποι όκουν οι αυτοί. And here is no inconsiderable exemplification of my assertion, that the migrations were the cause of there being no correspondent growth in other parts. The most powerful victims of war or faction from the rest of Hellas took refuge with the Athenians as a safe retreat, and at an early period, becoming naturalized, swelled the already large population of the city to such a height that Attica became at last too small to hold them, and they had to send out colonies to Ionia. Και παράδειγμα τόδε του λόγου ουκ ελάχιστον εστί διά τας μετικίας, εστα άλλα μειομείως αυξηθήνε, εκ γάρ της άλλης Ελλάδος η πολέμο η στάση εκπίπτοντες παρά Αθηναίους οι δυνατότατοι ως βέβαιον ον ανεχώρουν, και πολύτε γιγνώμενοι ευθύς από παλαιού μίζο έτη επίησαν πλήθη ανθρώπων την πόλην, ώστε και εσιονίαν ύστερον όσου χικανήσους εις της Αττικής απικίας εξέπεμψαν. There is also another circumstance that contributes not a little to my conviction of the weakness of ancient times. Before the Trojan War there is no indication of any common action in Hellas. Δειλή δε μη και τόδε των παλαιών ασθένειαν ουχίκιστα, προγάρ των Τροικών ουδέν φαίνεται πρώτερον κοινή εργασαμένη η Ελλάς. Nor indeed of the universal prevalence of the name, on the contrary, before the time of Hellen, son of Deucalion, no such appellation existed, but the country went by the names of the different tribes, in particular of the Pelasgian. It was not till Hellen and his sons grew strong in Thyotis, and were invited as allies into the other cities, that one by one they gradually acquired from the connection the name of Hellenes, though a long time elapsed before that name could fasten itself upon all. Δοκί δε μη, ουδέ του νοματού το ξύμπας αποείχεν, αλλά τα μεν προέλληνος του Δευκαλίωνος και πάνι ουδέ είναι η επίκλησης αυτή, κατά έθνη δε άλλατε και το πελασγικόν επιπλήστον άφε αυτόν την επωνυμίαν παρέχεστε, Έλληνος δε και των παιδων αυτού εν τη φθιώτη διισχυσάντων, και επαγωμένων αυτούς εποφελία εστας άλλας πόλης, κάθε κάστους μεν είδη τη ομιλία μάλλον καλείστε Έλληνας. Ουμέντι πολλού γε χρόνου, εδύνατο,
και άπασιν εκνικήσε. The best proof of this is furnished by Homer. Born long after the Trojan War, he nowhere calls all of them by that name, nor indeed any of them except the followers of Achilles from Thyotis, who were the original Hellenes. In his poems they are called Danans, Argives, and Achaeans. He does not even use the term barbarian, probably because the Hellenes had not yet been marked off from the rest of the world by one distinctive appellation. Τεκμηριεί δε μάλιστα Όμηρος, πολλό γαρίστερον έτη και των Τροικών γενόμενος ουδαμού τους ξύμπαντας ονόμασεν, ουδάλους ή τους μεταχιλέως εκ της Θειότιδος, υπερ και πρώτοι Έλληνες ήσαν, Δαναούς δεν της έπεση και Αργίους και Αχαιούς ανακαλεί. Ουμίνου δε βαρβάρους ήρη και διατομή δε Έλληνας πω, ως εμεί δοκεί, αντίπαλον εσεν όνομα αποκεκρίστε. It appears therefore that the several Hellenic communities, comprising not only those who first acquired the name, city by city, as they came to understand each other, but also those who assumed it afterwards as the name of the whole people, were before the Trojan War prevented by their want of strength and the absence of mutual intercourse from displaying any collective action. Indeed, they could not unite for this expedition till they had gained increased familiarity with the sea. Ιδούν ως έκαστοι Έλληνες κατά πόλης Θεός οι ἀλλήλων ξυνίεσαν και ξύμπαντες ύστερον κληθέντες ουδέν πρώτων Τροικών διασθένειαν και αμιξίαν ἀλλήλων αθρώοι έπραξαν. Αλλά και ταύτην την στρατείαν θαλάσσι ήδη πλοίο χρώμενη ξυνεξήθων.